Good afternoon, brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited in your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition to the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibotan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamay mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, Martes, sa ikapitong simana kan pagkabuhay liwat, ang satuyang mass intention, Thanksgiving for passing the licensure exam offered by Eunice Joy Renegado. Thanksgiving also offered by Nurse Dindo Antiquera, Mr. and Mrs. Jaime Sideño Jr. and family, Mr. Janelle Bilyeza and family. Special intention for the board exam of Janelle Reyes by Reyes family, for fast recovery of Roy Aldrin Torre by Torre family, to pass the board exam by Cyril Antumbaga, to pass the interview by a devotee. For the eternal repose of the following souls, for Jennifer by Ranyola family, for Azucena by Ruben and family, for Jose by Bulilan family, for Henry by Alcera family,
For Carmen Natividad and Anthony by Mr. and Mrs. Leo Toledo. For 30th death anniversary of Elmer by Sheila Buwan and family. For the soul of Edmund by Tayobana family. For Maximina and Siriaco, offered by Denny Lee Z. Dorosan. For Celso by Marcelo Barnuevo Jr. and family. For the soul of Rodolfo and Claire by Rosales family. For Joseph by Halyare family. For Odi by Annabel Salcedo and family. For death anniversary of Ruperto, offered by Cansilao family. And for all the souls in purgatory.
Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Pagkamot sa kakurangan, at naman sa iya, tinipon mo niyan, ang manubuan asin sa buwan, at Diyos sa langit na. Umamon ang italan kakurangan, tapos naman Irokyat sa bilog na kinamot, ang Diyos nakaklangan, ang Diyos nakaklangan. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kan nakaaging Domingo, iyupuan, selebrasyon kan pagsakat sa langit kan kagurangnan. Buot sabihon, yaon kita sa mga huring aldaw kan Easter season. Nagpipreparar kita para sa maabot na Domingo, an Domingo de Pentecostes, an pagtapos kan sa tuyang Easter season. Asin ining mga aldaw bago kan Pentecostes, nagpapagirumdum sa tuya na ang buhay kan tao, ang ultimong destino, iyo ang langit. Nagpipreparar kita para sa langit. Nainot na sa langit si Kristo, masunod kita sa iya. Punanta ang selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin mahihirakon, namimibi kami, warasan, na ang madatong na Espiritu Santo, papagkaniguon kaming mag-erok sa templo nin sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Mileto, si Pablo nagpatugon sa Efeso, asin ipinaapod ang mga namamahala kan simbahan duman. Pag-abot ninda, sinabihan sinda ni Pablo, aram nindo kung ano ang sakuyang buhay, puon kang enot na aldaw, na ako uya sa Indo sa Asya. Kung paano ako naglingkod sa kagurangnan, sa bilog na kapakumbabaan, sa tahaw nin gabos na kapaitan asin kasakitan, huli sa mga Homa kan mga Hudiyo. Dai ko ipinagsayuma an ano man na ikakarahay nindo. Naghulit ako sa Indo, asin tinukdoan ko kamo sa hayag, asin sa indong mga harong. Sinadul ko ang mga Hudiyo asin mga Griego, na magdolok sa Diyos asin magtubod kay Hesukristo na sa tuyang kagurangnan. Ngunyan ako maduman sa Jerusalem, sinusubol kan Espiritu, dai ko aram kung ano ang mangyayari sa kuuduman. Alagad sa lambang banwa, malinaw na ipinapasabot sa ko kan Espiritu Santo, na bilanggoan asin persekusyon ang naghahalat sa ko. Dai ako natatakot kaini. Ang buhay para sa ko daing halaga. Mayo akong ibang minamaabot kundi na sa katapusanin sa kong paglingkod, na utog ko ang misyon na
na itinaos ako ni Jesus na kagurangnan. An misyon na ako makapagsaksi sa marhay na bareta kan grasya nin Diyos. Ngunyan aram ko na mayo na sa saindong mga pinaghulitan ko dapit sa kahadean nin Diyos an makakahiling giraray kang sakong lalawgon. Kaya ngunyan man sana ako minasumpa na malinig ang sakong konsyensya mapadapit sa Indo. Huli tas sa kuyang ipinahayag sa Indo ang bilog na plano nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. O Diyos, pinauran mo nin makusog sa imong daga, kananluyaan sa imong banwaan, tinawan mo ning bagong kusog. An sa imong banwaan nag-erok sa imong daga, sa imong karahayan o Diyos, inanda mo iyan sa daing sukat. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Pag umawon aroaldaw an kagurangnan, dinadara niya ang satong mga kagabatan, siya ang satong paraligtas. Ang satuyang Diyos, Diyos nin kaligtasan, ang Diyos na kagurangnan, nagliligtas sa kagadanan. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtingkalag sa langit asin nagsabi, Ama, duminatong na an oras, pamurawaya an sa imong aki. Tanganing an sa imong aki, magmuraway sa imo. Itinao mo sa iya ang kapangyarihan sa gabos na tawo, tanganing an buhay na daing kasagkoran, itaon niya sa gabos na ipinaniwala mo sa iya. Ini ang buhay na daing kasagkoran, na midbidun ka, na iyo sa nang tunay na Diyos, asinan sa imong sinugo, si Jesus na iyo ang Mesiyas. Pinagmuraway takadig di sa daga, tinapos ko an sa imong ipinagibos ako. Ngunyan, Ama, pamurawaya ako kaiba mo. Tawan sa ko an kamurawayan na sa diri ko kaiba mo, bago lalangon an kinakban. Ipinamidbid ta ka sa sadiri mo sa mga tawo na tinao mo sa kuya. Hinali mo sinda sa kinakban, sa diri mo sinda, itinao mo sa kuya, asin kinuyog nindaan sa imong tataramon. Ngunyan, aram ninda na ang gabus na uyas ako, hali sa imo. Hulitaan mga tataramo na itinao mo sa kuya, itinao ko sa inda, asin inako ninda. Aram na ninda ang katotoohan na ako gikan sa imo, asin sinda nagtubod na ako, sinugo mo. Sinda sa kuyang ipinapamibi. Dai ko ipinapamibi ang kinakban, kundi sinda na itinao mo sa kuya, hulita sinda sa diri mo. Kundi sinda, ang gabos na sa kuya sa imo, asinan sa imo sa kuya. Asin sinda, iyo ang sa kuyang kamurawayan. Dai na ako sa kinakban, mantang sinda, uya pa sa kinakban. Ako mabalik na sa imo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo.
Makaskason po ang dalagan kan buhay. Sabi ta sa Latin, tempus fugit, time flies. Makaskas ang dalagan kan mga bagay. Ang mga aki, we don't notice, biglang darakula na sinda. Ang mga magurang ta, kunda ita babantayan aatamanon, we realize, minagurang tulos. Ang friendships, nagbabago sa lawig kan panahon. Ang trabaho, nagbabago, nakakapapagal nin tao. Kung minsan, ang mga plano ta successful, kung minsan dai. Sa kaskas kan dalagan kan buhay, napapahapot ang sarong tao. Pasain ini. Where am I headed? Where is all this leading? Dahil ang puso kan tao sa irarom, nagmamawot na sana gabus na pinagpapagalan ko, sana gabus na pinagtatrabahuhan ko, may padumanan. Sayang man kan gabus, kung an padumanan ka ini, kagadanan. If we simply die, mayong halaga ang gabus. Sana igwang padumanan. Magayon ang binasa tang ebanghelyo ngunyan, we heard Jesus praying. We heard Jesus talking to His Father in heaven. Garo pinasiirip po sa satuya ang prayer life, interior life ni Jesus. Kinakahuron niya ang sa iyang Ama. And in the gospel, we heard Him saying, Father, the hour has come. Give glory to your Son. Pamurawaya ang aki mo. Glory. Kamurawayan. Para sa kinaban, pag sinabing glory, glorious, but sabihon ka iyan, papalakpakan ka. But sabihon, yaon ka sa halangkaw, titingalaon ka. Glory for the world is power, prestige, success. But not in the Gospel of John. John, among these 4 Gospel writers, John, aramta, gabus ini may mga animal symbolisms. May agila, may ox, may anghel. Si John, an image po niya, an icon niya is the eagle. And aramta, an agila, pag minalayog, halangkawon, apex predator po baga, an agila. Mayong hayop na minakakan kan agila. Siya ang pinakahalangkaw sa food chain. Magayon na yan ang imagery kay St. John, an apex predator. Taan theology ni John, halangkaw. Sabi ni John, ang glory is not just power. Glory is not just prestige. Sa gospel ni John, pag sinabi niyang glory, buot sabihon, sarong bagay na kaipuhan mo ng paagihon sa pagtios. Kaya, for John, glory is something you attain through suffering, through the cross, through death, and eventually through resurrection. Dai nakukua ang biyaya kan pagkabuhay liwat, asin pagsakat sa langit, na daingo na nag-aagi sa pagtios. Kasubago dinadangog ta sa first reading, magayon pag nadadangog taan mga surat, the letters of Paul, and Paul is telling the early Christians, in this gospel, in this first reading, napatapos na ang sa iyang mission. Maduman siya sa Jerusalem. Aram niya na pagduman siya, ipipersecute siya, gagadanon siya duman. Pero sabi niya, I have done my work well. I have done my mission. Si Paul, nag-agi sa kadakol ng mga pagtios, nakulong, na shipwreck, everything that he endured for the gospel. Pero sabi niya, iyo ini an aagihan pasiring sa glory. You can only attain glory in the Christian life through suffering. Suffering is necessary. The cross is a necessity. Asin iyo ini ang naghahatod sa tuya sa langit. Ano po ba ang langit? Lugar ba ang langit? Is heaven something that we go to as a place? Yaon ang simbag sa gospel.
Sabi kan kagurangnan, an kamurawayan, an langit is to know God. To know God is to be one with God, to be in communion with God. Kaya pag sinabing nasa langit na ang sarong tawo, buot sabihon, one with God. The saints are one with God. That's what we mean by being in heaven. Iyo po ini ang pangako sa tuya, kan ascension. Ining pagsakat sa langit kan kagurangnan is a message for us na ining kinaban, bako ini ang padumanan ta. There is something after death. There is something beyond this world. Binabago po ka ini ang perspective kan sarong tawo. Kaya ang sarong Kristiyano, dahil pwedeng nagtatrabaho sana para sa trabaho. Hindi pwede na nagtatrabaho lang tayo para sa sahod, para lang sa promotion. Mahalaga po ang mga bagay na ini. Mahalaga ang pag-ataman sa pamilya, ang hanap buhay. Pero bako lang yan. Sana ang trabaho, inaandam kita para sa langit. Ang pagpapadakula sa mga aki, bako lang na ang tuyo ta ang mga aki ta maging successful. Bako lang yan. Sana ang mga aki ta piniprepare taman para sa langit. Everything in this life should be allowed as a preparation for heaven. My work, my study, my career, my care for my family, my responsibilities should lead me to heaven. Ining sarong relasyon na ini, hinahatod ba ako ka ini palangit? Ang tawong ini, is this leading me to heaven? Ang trabaho kong ini, hinahatod ba ako ka ini palangit? It changes our perspective. Kaya sinasabi ta, ang mga Kristiyano, we are an Easter people, and Easter is a way of life. Easter is a spirituality. Kung nabubuhay ako bilang Easter person, sabot ko na ang kinakban na ini bako ang katapusan. Kaya gabos na ginigibo ko, preparasyon para duman sa maabot. Ini po ang mensahe kan mga aldaw sa pagtapos kan Easter. We are being reminded by the church that this is not our home. Heaven is our home. Everything on earth should prepare us for that eternal home. Tabangan lugod kita kan sa tuyang mga selebrasyon, tukduan kita kung paano magmaut para sa glory, para sa kamurawayan nin langit. Blessed be Lord God of all creation, for you give us from the seed of bread, for to the earth of human hands and what become of us the bread. Blessed be Lord God of all creation, for you give us from the seed the wine we offer, fruit of the vine and of human hands and what become our spiritual. May this magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan, an mga pamibi kan mga nagtutubod, ako kasabay kan mga pagdulot kan mga sakripisyo, tanganing makaabot kami sa langit nun na kamurawayan, huli man sa nakaining mga gawi sa banal na kaludukan.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitaan kagurangnan ni na si Jesus, hade nin kamurawayan, kagdaog kan kasaklan asin kagadanan. Sa atubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat sa kaitaasan nin langit, tagapagultanan kan Diyos asin kan tawo, hukom kan kinaban, kagurangnan nin mga kabagsikan. Bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya na masunod duman kung sa insya na inot, sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin daan natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, ang sa mong obispo, si Joel, ang sinanggabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin langit.
kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Pablo Apostol, si San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan, pamibi na itinukdo kan kagurangnan. Ama, Manyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, ito ang samuyak ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyak. Asin hindi kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Kristo, ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming mapakumbabang nagngangayo-ngayo, nag-ako kan mga biyaya nin banal na misteryo. Tanganing an binuot kan sa imong aki na samong gibuhon sa pagrumdum sa iya, magparigon kan samong pagkamuot. Huli ki Kristo samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, mag-andam sa langit sa arualdaw. Salamat sa Diyos.